ecco poldo vedi come vedi sono in acqua allora qua funziona così tanto io sono venuto via dall'officina che avevo da cagare però mi son tenuto per cagare qui in acqua che mi piace molto tra l'altro oggi ci sono tette al vento poldo hai sbagliato giornata dovevi venire con me oggi e ti faccio vedere come funziona a cagare in acqua allora ti tiri giù io sono andato in acqua fino alla cintola no e poi ti tiri giù gli slip vedi il culo bianco che ho ecco e poi mi metto un po gambe aperte e cago oh bella questa vedi la merda se ne va la vedi la merda che se ne fa tirato un bello stronzone capito funziona così adesso mi rilasso un po piscio perché quando caga si pisci anche poi mi faccio un po il bidet con l'acqua corrente e adesso vado a prendere il sole ciao bello